Bonswar, nou bilten nouvel pour sa Mardi le 16 Zilyet, nou konmans avek gran tit. Lapolis in konfirm en ka vyol ki'n arive ozordi, ki azout lo bann ka ki'n arive resaman. Manm piblik pe eksprim zot konsern e lenkyetid konsernan sa sitiasyon. E Minis responsab pour Zafer Entern in dir dan Lasanble ki depi konmansman sa lannen ziskan Zen, in annan 66 ka agresyon seksyel ki'n rekorde. Lasanble Nasyonal in konmans deba lo en prozedlwa lo referendum. Danny Faure i sel manm parti US ki'n soumet laplikasyon konman kandida sa parti dan prosen eleksyon prezidansyel. PUC i anonse ki pou annan retar dan travay pour fer monte nivo danm La Gogue. E lo kote enternasyonal, premye pasyan Ebola dan pli gran lavil dan les Repiblik Demokratik Kongo in mor, lanons ki'n fer par gouvernman ozordi. Nou al lo bann detay aprezan. En zonm 31 an ki reste Perseverance in ganny arete an relasyon avek sa seri ka vyol ou lesey pour vyol ki ti pe arive lo Mahé, Praslin e La Digue. Lapolis in dir ki zot in aret sa zonm anviron 2 zerdtan pase. E dan en lot ka, lapolis pe detenir en zonm Endyen aze 23 an apre ki ti pe esey abiz en fiy 17 an seksyelman. Sa lensidan ti ariv lo Lans Beau Vallon ozordi. E zisteman, plizyer dimoun in eksprim zot konsern e lenkyetid lo sa bann sitiasyon. Mon kondannen tou sa bann granmoun ki pe fer sa avek sa bann zenes. Sa fitir, i bezwen son lavi demen. I bezwen viv. Kan ou rape en marmay, plito ou pe pran lavi sa marmay, ler ou rape la, ki pou fer avek, ki apre, ki mannyer pou deveni par deryer? Dimoun pe fer bann zafer kot zot pe rape oubyen sa bann ki pe antre dan lakaz. Mon krwar gouvernman i devret fer plis pour anpes plis aksyon. Mon krwar pa ti merit larg zot konman lapolis i pran zot en pti moman, met zot 24 er, apre 24 er, larg zot, nou a get ladan. Mon mazinen i malere pour war en pti pei parey Sesel, tro bokou bann keksoz pe arive, wi. Mwan, pour mwan, fodre lalwa i lavi prizon. Sa i serten dimoun ki'n eksprim zot konsern lo sa bann sitiasyon ki pe arive tou dernyerman. I annan osi dimoun ki'n eksprim zot lafreyer e zot dir ki zot pe pran bann prekosyon neseser pour asire ki zot manm fanmir i reste sen e sof. Mwan, i fer nou per, bann madanm sirtou, konnen. Mon annan mon pti fi apre lekol, i vin kot lakaz, i tousel. Mon santi mwan, mon pe viv dan lafreyer, mwan osi. Mon fi, pour le moman, kan ler nou sorti kot lakaz, li si i andan lakaz, i tak partou. Vreman, i tak partou, fodre mwan mon vini, mon a kriye, la i ava ouver laport. Dimoun i osi dir ki zot santi ki napa ase ki pe ganny fer pour kontrol sa sitiasyon. Me la, sa bann keksoz ki pe arive la, mon pe gete konmsi gard pa pe fer ase. Konmsi gouvernman i devret serye la. Anvoy larme, gard travay 24 lo 24, fer bann spot check lo bann transpor pour kapab rezoud sa bann problenm. Demann plis lafors, plis patrol dan bann distrik partou. Bann solda ki pe fer, pe dormi dan kan zot osi. Anvoy bann dimoun lo, wi, fer zot travay. Lo son kote, lapolis i dir ki an vi ki sa bann sitiasyon ki pe arive, zot in vwar ki zot bezwen pran serten aksyon an plis pour ogmant zot kapasite pour kapab fer fas avek sa bann sitiasyon otan ki posib. ASP Roy Banane, ki zofisye lenformasyon dan lapolis, i dir ki tou bann unit dan lapolis in zwenn ansanm pour fer en plan kot zot in kapab angaz otan ki posib tou dimoun dan lapolis pour zot kapab fer fas avek sa sitiasyon. Nou'n etabli bokou plis patrol dan nou bann nivo rezyon, kot nou pou kapab met bann dimoun available pour nou kapab reponn okenn apel ki antre kot lapolis an rezilta bann ka, ki swa vol, labi seksyel oubyen bann keksoz kot dimoun i bezwen serten lasistans irzan li menm li. Nou'n apel sa bann tim, kekfwa bann quick response team, kot nou'n donn zot en dele letan, otan ki posib, pour zot respond dan sak lensidan ki kapab arive. So, li menm li nou'n dir, tou call i merit ki relye avek bann lensidan parey, i merit pe ganny attend to dan 10 a 15 minit. En lot aksyon ki lapolis in pran, se kot seksyon CID in repran kes sa bann lensidan ki'n arive e re-al an detay lo la pour vwar si i annan keksoz ki similer ladan. Nou pe esey fer en pe bann profiling lo bann dimoun ki nou konsyan ti annan bann previous dan sa bann laliny parey, be it sexual assault oubyen bann case komen pour vol. E anmezir ki sa i progrese, pour nou kapab annan serten devlopman, ki nou kapab pran bann aksyon si neseser, e ankor baze lo lezot lenformasyon ki nou gannyen avek manm piblik, ki pou kapab ed nou pour nou kapab dekouver sa bann ka dan li menm li. Se depi sa wikenn ki'n fek pase ki lapolis in konmans ogmant zot loperasyon. E nou'n kontinyelman fors li plis ankor apartir yer, kot pour nou kapab met plis prezans dan bann distrik li menm li. E nou pou kapab dir pour dir wi, i annan ka kot, an rezilta sa bann patrol, nou'n kapab konmans atrap dimoun ki nou'n vwar avek kwa kouto, nou'n atrap dimoun ki annan mas avek zot dan zot posesyon, nou'n atrap dimoun ki dimoun in dir nou zot krwar, zot sispe dan sa bann ka, byensir nou pe entervye zot. Lapolis pe lans lapel avek manm piblik pour pran plis prekosyon pour fer sir ki zot lock byen zot laport e osi pour repar laport oubyen lafnet ki'n kase pour fer sir ki sa bann dimoun pa ganny akse atraver sa pour antre dan zot lakaz. E depi konmansman sa lannen ziska an Zen, in annan 66 ka agresyon seksyel ki'n ganny rekorde. Ladan en pti pe plis ki lanmwatye in fini al kot biro Attorney Zeneral, tandis ki larestan i dan diferan staz lanket. Se Minis responsab pour Zafer Entern, Macsuzy Mondon, ki'n donn sa statistik letan ki i ti pe reponn en private notice question dirizan lopozisyon dan Lasanble Nasyonal bomaten, zisteman baze lo sa ki pe ganny fer pour lit kont sa sitiasyon krim ki pe annan dan pei resaman. Depi ki sa bann lensidan in arive. Dan son larepons swivan sa kestyon Msye Ramkalawan, Minis Mondon ti dir ki zot pe tret konman tre serye e konman en priyorite sa bann diferan ka latak seksyel kont madanm e zanfan, e osi sa ka servi pistol lo boutikye e lezot krim ki pe raporte tou dernyerman. I dir parmi sa 66 ka agresyon seksyel ki'n arive depi Zanvye ziska Zen sa lannen, ladan lanmwatye in ariv dan biro Attorney Zeneral, tandis ki larestan i dan diferan staz lanket. 35 ka in fini al kot biro Attorney Zeneral, kat ka lapolis pe esper rapor medikal, trwa ka i avek perusing officer ki analiz sa case pour regarde si i annan sifizaman levidans, trwa ka sispe ou lakize pankor ganny idantifye, e 17 ka i ankor pe pending pour envestigasyon. I osi enportan pour note ki pandan mwa Zen 2019, lapolis in rikord senk bann tel ka kot bann sispe pa'n bezwen kas lakaz sa viktim pour antre, vi ki laport oubyen lafnet lakaz in reste pouse pandan lannwit e pa ti take. Minis Mondon ti dir ki anmenmtan ki lapolis pe redouble son zefor pour lalit kont krim, tou dimoun i devret pran responsabilite pour protez zot lakour e gard zot an sekirite e ferm zot laport akle i enn bann fason ki zot kapab fer sa. Eski nou pou vreman vwar ranforsisman avek Lafors Defans dan bann kominote? Akoz ki arive se ki si lapolis i annan serten difikilte, zot mank mendev. Pep Seselwa li, i anvi vwar en solisyon, Minis, akoz ki bann dimoun pe dir, be regarde, be Prezidan i annan sekirite, Minis i annan sekirite, me nou Seselwa, nou konnen nou pa ganny sa privilez, nou ganny li o larz, be nou anvi vwar en amelyorasyon. Lapolis avek Lafors Ladefans annan bon relasyon. Se pour sa rezon ki mon'n dir ki kot i annan nesesite pour nou fer bann loperasyon konzwent avek serten lezot lafors dan pei, e ki si lapolis i santi ki sa i neseser, lapolis i fer sa demann, me sa, ou pa kapab fer li lo en baz regilye toulezour. Nou fer li kan nou santi pour dir i neseser pour nou annan sa bann kalite loperasyon parey. Touzour dan lespri fer popilasyon viv dan plis sekirite, Msye Ramkalawan ti osi demande ki travay lapolis i ganny reorganize pour ki plis zofisye lapolis i ganny deplwaye dan bann travay kont kriminalite olye dan seksyon trafik. Mon pe rode si zot annan en progranm pour zot enstal plis bann cameras dan bann kominote pour ki sa bann krim i kapab ganny detekte. Eski zot satisfe ki pou dir zot bann zofisye ozordi pe vreman pran sa sitiasyon o serye? Mon konpran konsern piblik, se pour sa rezon mon'n dir lapolis pe pran en lapros bokou plis proaktiv ki i ti pe fer avan. E zisteman, akoz nou'n ranforsi patrol, ki nou pe fer serten arestasyon dan swar. Kot i konsern bann kamera, nou annan en proze kamera ki lapolis in travay lo la pour nou kapab, parey ou sizesyon in fer, met plis kamera ankor dan bann landrwa ki nou santi nou bezwen mete. Mon kontan ki ou'n fer resorti sa pwen lo kot i konsern bann zofisye, akoz finalman i pa pran zis Compol avek de depite pour kapab fer tou sa travay ki annan pour fer. Nou santi pour dir i annan serten nou bann manm lafors ki pou bezwen travay pli dir pour zot amelyor zot bann defayans ki zot annan, e annan en pe plis sa disiplin. Nou'n fek reviz Scheme of Service pour lapolis, e ki pran lefe la an Zilyet, e an retour nou pe ekspekte en pli bon performans, en performans pli o nivo avek nou zofisye lapolis. Anmenmtan nou rekonnet osi ki petet i annan, malgre bann formasyon ki nou donnen, i annan ki petet pa lo standar, oubyen pa ankor ariv lo sa standar ki nou ekspekte zot arive. OK, zisteman nou fek diskit sa resaman, nou de Compol, pour nou vwar ki nou pou fer, ki desizyon ki nou pou bezwen pran. Lo size en lab forenzik, Minis ti dir ki travay preliminer in preski fini ganny fer lo sa proze ki pe finanse par gouvernman Endyen, e de sito ki prosedir in fini ganny fer, travay pou konmanse. Lo kestyon si i annan zofisye ki konn fer profil bann kriminel dan Departman Lapolis, Minis ti dir ki i annan zofisye lapolis ki konn fer sa travay. E touzour an sa ki konsern bann sitiasyon vol, vyol, eksetera, en zonm 36 an ti ganny arete granmaten ozordi dan zanmirant lekol Mont Fleuri Segonder par zofisye lapolis ki ti lo patrol. Lapolis i dir dan en kominike ki sa zonm ti annan en mask lo son figir e i ti arme avek en dagger e en kouto. Sa zonm ki reste Les Mamelles ti pas ankour ozordi, kot in ganny sarze pour lofans posesyon zouti danzere dan landrwa piblik e pour konportman vagabon. Lakour Mazistra in osi sarz en lot zonm apremidi, sa fwa si pour vol. Sa zonm 30 an ki reste Corgat Estate ti rantre dan en laboutik e vol serten marsandiz e al avek. Sa ti ganny rekorde par kamera ki ti dan sa laboutik e ki sa marsan ti vwar pli tar. I ti raport lensidan avek lapolis. Lakour in larg toulede sispe lo bail 5000 roupi e zot bezwen raport kordgard de fwa par semenn. Lapolis i dir ki toulede sispe i annan rikord pour bann tel lofans e ki zot in menm deza fer prizon. E lapolis in osi dir dan en kominike ki en zonm 27 an sorti Perseverance pou repas ankour sa Vandredi, kot i ekspekte ganny sarze. I sispe dan de ka vol senn-non dan likou de madanm. Premye lensidan ti ariv avek en madanm 53 an, le 6 sa mwan, 10 er edmi bomaten, letan i ti pe pase dan Vye Zarden Zanfan. E dezyenm ti le 9 sa mwan menm, avek en madanm 76 an dan zanmirant Labank Devlopman. Lasanble Nasyonal in konmans deba lo en prozedlwa lo referendum ki Vis Prezidan Vincent Meriton ti prezante devan Lasanble ozordi apremidi. Sa prozedlwa i vin apre ki Prezidan Faure ti deside an Me pour abandonn en plan pour organiz, pardon, en referendum lo si Seselwa ki reste aletranze i kapab vote dan eleksyon isi. Swivan sa, Prezidan ti demann avek Attorney Zeneral pour prepar en prozedlwa lo referendum. Se sa ki Vis Prezidan Vincent Meriton ti prezante dan Lasanble ozordi apremidi. Lamazorite MNA ki ti entervenir, sete bann manm parti US ki ti eksprim zot sipor. Laplipar ti felisit Prezidan Faure ki zot ti dir in aksepte dan limilite pour met pouvwar dan lanmen lepep ki pou kapab fer petisyon pour fors en referendum. Sel manm LDS ki ti koze ozordi, sete Chairman Bills Committee dan Lasanble, Bernard Georges, ki ti dir ki lafason ki sa prozedlwa in drafte i kree en dezekilib dan balans pouvwar. I pa reponn a tou legzizans Konstitisyon e fodre fer serten sanzman. Deba lo sa prozedlwa pou kontinyen demen bomaten. Msye Danny Faure i le sel manm parti United Seychelles, US, ki'n soumet son laplikasyon pour li ganny konsidere konman kandida US dan prosen eleksyon prezidansyel. Parti ti'n donn son bann manm ki ti a kontan soumet zot kandidatir ziska midi yer pour fer li. Dan en kominike, parti US i dir en reprezantan ti al delivre laplikasyon Msye Faure Maison du Peuple yer 11 er bomaten, 1 erdtan avan sa limit letan ki parti ti'n donnen. US i dir ki Msye Faure ti le sel kandida pour deklar son lentansyon ouvertman pour debout lo tiket parti. I dir ki son laplikasyon pou aprezan ganny konsidere dapre prosedir etabli anba nouvo konstitisyon parti. Sa i enkli deklarasyon son bann byen e son bann lobligasyon finansyel ki pou ganny verifye par Komisyon Etik parti. Se kongre ki organn siprenm parti ki pou pran desizyon final pour aprouv kandidatir Msye Faure. United Seychelles in dir ki ziska prezan i le sel parti politik ki'n donn tou son manm ki ti ava annan lentansyon met zot kandidatir loportinite pour fer li dan en fason ouver, lib e zis. Lakour Konstitisyonnel in anvoy pour Mardi prosen pour ekout ka kot Prezidan Danny Faure, konman minis responsab pour ladministrasyon piblik, in anmenn Msye Nicolas Prea konman Speaker Lasanble Nasyonal an kour. Sa ka i konsern desizyon Lasanble Nasyonal pour cancel en SI konsernan logmantasyon 5% saler servis piblik. Ozordi, Lakour Konstitisyonnel ti pou ekout sa ka ki Lakour Siprenm ti anvoy kot li konsernan petisyon ki Prezidan Danny Faure ti'n met devan sa Lakour pour deside si sa aksyon par Lasanble in vyol son drwa konstitisyonnel. Me bomaten, avoka Msye Perea, Joël Camille, ti prezant en mosyon pour demann Lakour pour anvoy sa zafer pour apre le 26, kan ki son kliyan, ki oule prezan letan zafer pe pase, me ki i aletranze dan en misyon ofisyel, i a'n retournen. Ziz Ronnie Govinden ti fer sorti ki sa i en ka irzan, vi ki i konsern saler sekter piblik, e rezet sa demann. Enn bann avoka Msye Faure ti osi obzekte. Alors, nou lobzeksyon ti dan laliny ki prezans Speaker li menm i pa neseser, akoz case pa'n ganny anmennen kont Speaker Lasanble, in ganny anmennen kont Lasanble. E Lasanble pe sit ozordi, menm si Speaker pa la. E osi nou lobzeksyon ti dan laliny ki, vi ki sa case in ganny anmennen anba en mosyon urgency, i bezwen ganny dealt with as an urgent case. Lakour Konstitisyonnel osi pa ti pou kapab ekout sa ka ozordi, akoz ti annan zis de ziz prezan olye trwa parey i devret. Alor, in annan en konpromi ki toulede kote i a prezant zot ka an ekri, zot soumisyon, avan le 23 sa mwan, e Lakour i a donn en dat pour zizman baze lo sa ki zot in prezante. Wi, be akoz i en case ki annan national importance. E Speaker, as the head of a pillar of democracy, i normal pour li prezan, pour li donn lenportans sa case. E Lakour i pa dakor nou demann, me selman, parey mon pe dir, nou'n tonm dan en compromise, nou konnen pour dir sa zafer i involve national public interest, OK? E nou, o pli vit posib, nou a file soumisyon le 23, e Lakour i a donn en dat pour zizman. Le 23 osi, Lakour Konstitisyonnel pou ekout plis largiman lo kote avoka Msye Perea, swivan lobzeksyon preliminer baze lo bann pwen legal konsernan sa lot petisyon ki Msye Faure in met devan sa menm Lakour, ki pe demann Lakour pour zize si sa ki Lasanble in fer i anliny avek lalwa. Apre, i a rann zizman. Nou kontinyen avek nouvel. PUC in dir ki lapli ki pe persiste i rezon prensipal ki pe fer annan retar dan travay pour fer monte nivo danm La Gogue. Sef Egzekitiv PUC, Philippe Morin, ti fer sa komanter apre ki Prezidan Faure ti vizit sit konstriksyon bomaten. I ekspekte annan retar pour anviron en mwan. I annan plizyer konponan dan travay pour fer monte nivo danm La Gogue. Parmi i konstriksyon spillway kot delo ekstra pou sorti dan danm. I annan pour fer monte baraz par 6 met e osi fer monte tower, sa i sa striktir an beton kot i mark nivo delo. I osi annan travay reparasyon anndan dan tinel anba danm kot bann tiyo e bann valv i ete. Prezidan Faure ti vizit sit konstriksyon bomaten, kot i ti diskit serten detay proze avek konsiltan Sinohydro, lakonpannyen ki pe antreprann proze. Sef Egzekitiv PUC, Philippe Morin, in dir ki travay i anviron 45% konplete e ki Prezidan ti satisfe avek progre ziska prezan. Travay ti ekspekte konplete pli tar Me lannen prosen, me bomaten Sef Egzekitiv ti dir ki pou annan en retar anviron en mwan, an rezon lapli ki'n persiste pour sa dernyen 4 mwan. Msye Morin in dir ki PUC pa pou pey Sinohydro okenn larzan ekstra pour sa retar. Nou pou kapab fini sa louvraz pa Avril, Me, parey nou ti dir, me probableman Zen, akoz nou'n ganny en pe difikilte avek lapli. Parey ou'n vwar, ler lapli i tonbe, ki tou keksoz i mouye, i annan bokou labou, bann veikil pa kapab bouz byen, zot glise, i annan danze ki zot kapab fer en aksidan tre, tre move. Alor, nou bezwen pran prekosyon e souvan, parey la ou'n vwar bomaten, louvraz in preski arete, nou pa kapab fer plis ki sa, i tro danzere pour bouze. Me sa selman pou vin a en kou? Non, pa vreman, akoz nou bezwen, nou, ki nou pozisyon, se nou pou dir Sinohydro, kontrakter, se ki nou a donn ou letan, extension, me nou pa pou met sa kou ekstra. Akoz nou pa kapab donn ou letan, anmenmtan nou bezwen pey ou an plis. Nou a zis donn ou letan pour fini louvraz, me nou pa pe pey ou an plis. Sa nou pozisyon. Diskisyon i osi ankor pe kontinyen ant gouvernman avek Sinohydro pour ki Sinohydro i ganny ranbourse pour retar ki ti annan lannen pase. Sa ti letan ki bann operater pick-up ti pe diskit kondisyon pour travay ki zot ti pou fer an relasyon avek sa proze. Ler sa louvraz in arete, in fer delay, e li Sinohydro i pe fer en claim avek nou. Alor, tousala i an diskisyon pour le moman. Nou pe diskit avek zot pour vwar. Natirelman, nou, nou pa oule pey nanryen, me finalman, nou bezwen azir dan en fason ki zis, e sa i an diskisyon. Alor, sel kou ki pou en fardo lo nou, se sa ekstra. Proze pour fer monte nivo danm La Gogue pe kout 190 milyon roupi. Board Tourizm Sesel, STB, in dir ki zot pa pe ekspekte okenn gran logmantasyon dan zot bidze promosyon pour lannen prosenn, me ki zot pou kontinyen donn sipor tou zot bann marse, bann ki pe fer byen, osi byen ki bann ki pa pe byen fer. Sete Sef Egzekitiv STB ki ti dir sa pandan en rankont avek bann azan ki promouvwar Sesel aletranze. Pandan sa rankont ki ti fer bomaten, zot in diskit performans e osi stratezi pour zot anmenn plis touris avek menm kantite resours ki zot annan. Lamazorite touris ki vin Sesel i sorti Lerop. Depi Zanvye ziska Zen lannen pase, ti annan 35,395 viziter sorti Lalmanny, Laswis ek Lotris. E pandan sa menm peryod la, sa lannen, in annan plis touris sorti dan sa bann pei ki'n vin isi, 47,459 viziter. En logmantasyon 34%. Sa logmantasyon i an gran parti rezilta travay ki reprezantan Board Tourizm Sesel pe fer dan diferan pei pour vann Sesel konman en destinasyon touristik. Mon fer mannyer, par egzanp, letan mon fer en legzibisyon, mon anmenn troup nasyonal ek nou. Mon anmenn Egbert Marday, oubyen James, oubyen Georges Camille ek mwan pour montre nou kiltir dan lapentir. Nou fer cooking event, nou fer alman kwi manze kreol. Konmsi mon mazinen tou sa bann komanter ki prezan nou gannyen, e apre, ki mon mazinen ki tre byen pour Sesel, sa lanvironnman. Sa bann trwa pei, zot byen konsyans. E mon krwar letan zot in vin isi, zot war pour dir sa ki nou, nou pe rakonte lo sustainable tourism. Nou pe donn sa zefor ki, par egzanp, nou eksplike akoz ou bezwen pey en fee pour antre dan Vallée de Mai. Nou eksplike akoz ou bezwen pey Marine Park. Akoz pour sa dimoun konpran ki pour nou, sa lanvironnman, i pa zis nou dipen, i lefitir pour lemonn antye, apre pour lezanfan ki pe vini apre nou. Pandan en rankont kot lotel Ephelia Port Launay, bann diferan azan ki promouvwar Sesel konman en destinasyon touristik aletranze in diskit zot performans e stratezi pour kontinyen anmenn plis touris Sesel. Dan son prezantasyon, Sef Egzekitif Board Tourism, Madanm Sherine Francis, ti fer resorti ki pandan sa dernyen 3 an, bidze STB in ogmant par zis 1%. e ki parfwa i pa fasil, me toudmenm zot pe kontinyelman fer plis aktivite promosyon. Pour le moman, nou pa ankor ganny okenn lendikasyon pour dir sa sif pou ogmante. Nou pe fer bokou plis aktivite, nou annan bokou plis airline ki nou bezwen siporte, sirtou bann ki pe fly from nou sours marse prensipal, Lerop, nou bezwen donn zot sa sipor. Nou pa kapab kit zot dan lenzir ditan and hope they will make it work by themselves. I toultan en legzersis en pe difisil, ler ou annan menm kantite resours finansyel e ou bezwen rod fason ki mannyer ou siport sa enn ki bezwen plis sipor. So, andeler i pa neseserman ki ler nou re-strategize, nou get zis bidze. I kapab an term aktivite osi, i kapab an term sipor. Lakantite touris Sinwa ki vin Sesel in desann par 40% pandan sa premye 6 mwan 2019, konpare ek menm peryod lannen pase. Sa sif in sorti 6410 an 2018 pour vin 3858 sa lannen. An 2017, nou ti re-strategize en pti gin nou marse, kot nou ti pe target plis bann travel savvy touris konmsi, pour anmenn plis larzan lo spending, lo kalite touris ki nou annan. Sa osi, nou performans i osi afekte akoz lannen pase osi nou ti annan bann charters, bann premye 3 mwan, avek Air Seychelles. So, sa lannen nou napa sa direct flight ki nou ti annan, ki'n arete. E osi bann flight dynamics ki'n arive, parey bann airline abitye travay avek, zot bann koneksyon in sanze, nepli annan bann koneksyon a couple of hours. Nou koneksyon en zour, plis ki en zour, bezwen reste dan sa bann hubs ki ou travel. So, parski pour travel to Sesel, i vin diferaman. Kanmenm nou'n desann lo nimero, in terms of, an zeneral, lo reveni or bookings pour sa bann ot klas in monte dan sa ekspektasyon. Board Tourizm Sesel i dir pour sa 6 mwan ki reste, zot konfidan ki pou annan en bon nonm touris ki pou vizit Sesel, sirtou mwan Out ek Oktob, kot i annan plizyer aktivite. I reste ankor 3 zour pour louvertir ofisyel 10yenm Zwe de Zil ki pe fer Moris. Premye group atlet ti kit pei Dimans e larestan atlet i ekspekte ale demen. SBC osi i annan son lekip ki pou anmenn bann rapor lo Zwe de Zil, me domaz lekip SBC pa'n kapab ale bomaten parey ti'n prevwar, akoz Air Seychelles in annan retar plis ki 10 erdtan, e se la an se moman zot ekspekte kit pei pli tar aswar. Deza sa i annan serten lenpak lo travay ki SBC ti'n devret pe fer Moris. Nou ti koz par telefonn avek responsab lekip SBC pour sa 10yenm Zwe de Zil, Patrick Hoareau, ki deza Moris. Bien, mon panse lafason ki pou afekte nou en pti pe, se ki mannyer nou ti'n planifye keksoz, se ki ozordi, tou dimoun ti pou'n konnen ki demen zot pou fer. Parski zot ti pou ariv ase boner, 1 er, 1 er edmi ti'n devret la, e nou ti pou fer byensir meeting pour nou konn tou bann pti sanzman ki'n arive, e zot menm zot seye espere en pti gin, zot kapab al konmans al lo teren, parski nou anvi, nou, dan nou plan, se premye magazin SBC sipoze apartir demen, me la, le pa lefe pour pe dir mwan, anfet, mon pe aprann ki zot avyon in avans ankor pour 10 er diswar, mon ti'n aprann 6 er, 6 er edmi. Definitivman, ankor pou afekte akoz nou bann dimoun pou ariv isi dan lotel petet ver 3 er edmi, 4 er bomaten, e si nou pou prodwir magazin pour demen menm, i pou neseser ki zot konmans boner pour nou filtre en pti pe partou kot nou ti'n planifye bann size. Donk, nou a vwar mannyer i ale, me selman, wi, dan serten fason pou afekte nou, me nou, neanmwen, nou bezwen reste focus parski sa bann keksoz koumsa, petet avyon delay pa ti dan nou fason prepare, me isi, bann pti sanzman, i pa devret anpes nou fer keksoz ki nou ti'n deside pour nou fer. Me nou a vwar mannyer keksoz i ale, me definitivman, wi, i pou afekte dan serten fason. Pli gran group delegasyon Sesel pour sa 10yenm Zwe de Zil pou kit pei demen, me antretan, i deza annan bann atlet Seselwa ki deza Moris depi Dimans. Mazorite nou bann atlet in dir ki zot satisfe avek zot sitiasyon ziska prezan. Maurice ti promet en Zwe de Zil senk zetwal, ki swa an term zwe li menm, me osi akomodasyon pour bann delegasyon ki pou vin partisip dan sa zwe. Sa ki diferan avek lezot zwe, tou bann delegasyon pe reste dan en lotel diferan. Delegasyon Sesel pe reste dan lotel Ravenala Attitude ki nou vwar par deryer mwan. Nou'n ganny sans vin vwar nou bann atlet ozordi bomaten, avan zot ti deplase pour al zot bann lantrennman. Eski vreman zot satisfe avek keksoz mannyer i ete kot sa lotel? Annou al vwar. Lotel Ravenala Attitude i sitye Balaclava, dan en landrwa touristik pli pre avek Grand Baie kot pou fer konpetisyon sailing. Annefe, se bann atlet sailing ki nou ti zwenn premye, zis avan zot depar pour sesyon lantrennman. Malgre ti annan konsern lo zot bann lekipman, me zot ti satisfe avek zot akomodasyon. Kote konfor, ou kapab konsantre, ou pa pe worry about your konfor. Sa, mon krwar, i ase ok. Pli lwen, nou ti zwenn lekip naze andispor byen etabli dan zot lasanm, zot osi. Parey sailing, lekip naze an antye pe reste kot sa lotel kat zetwal. En ti tournen anndan, nou ti vwar ki ti ase konfortab pour nou bann atlet, e parey pour lekip sailing, bann nazer e zot lantouraz i dir zot satisfe avek landrwa kot zot pe reste. Keksoz ziska ler arive, tou keksoz i ok, pe mars byen. E manrmay i an plenn form. E nou'n konmans pran lantrennman yer, yer apremidi. Manrmay fer sa adaptasyon dan basen. E manrmay in byen kontan ziska prezan. Ki mannyer ou vwar landrwa, ki mannyer ou vwar lotel? Wi, landrwa, ou santi ase anform, selman la kot nou ete direkteman la, kot nou ete, nou deplasman ti tre, tre enportan. Osi nou happy. Manze, tou keksoz i ok? Manze, tou keksoz nou'n gannyen laba kot nou ti ale la. E zot landrwa. Sel group ki ti mont premye e ki pa pe reste la, i lekip foutbol ki dan en lot landrwa diferan, nou pa ti ganny sans zwenn zot ozordi. Fodre dir ki apard Sesel, i osi annan en group delegasyon Reyonnen ki pe reste kot sa lotel. Biro Sekretarya Sesel in osi fini etabli dan lotel Ravenala avek bann staff ki pe fer tou bann formalite pour akey leres delegasyon ki pou ariv Moris demen. Dapre Me Rose Raoul, tou keksoz in preski dir an ord. Nou an deor Zwe de Zil la pour le moman, nou bezwen sort out manrmay delo, training, laranzman transpor, kot nou, i an deor, kot nou bezwen peye, NSC pe peye, byensir. E pour dir ou, nou pa pe pas dan gran difikilte, parey ou konnen, dan bann game, byensir, letan ou fek vini, dan bann pti mouvman lasanm, kot sa ki tonm dan lasanm i pa kontan, kot petet son atlet i touse, li ti a kontan ek son atlet. E sa nou sort out konmsi ansanm, management lotel, bann dimoun, zot. Vwala, se avek sa ki nou termin sa bilten pour tanto, e bonswar.